karim. La haula wala quwwata illa billah. Ya Rasulullah. Allah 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 Allah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lissalamah wal afiyah min kulli baliyah wal fitan min fitanid dini dunya wal akhirah. Fatihah la hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Alhamdulillah alladzi ja'alana ummatan wasatan khairal umam. Asyhadu an la ilaha illallah rabbuna salam rabbuna al-karim rabbuna dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma shalli wa sallim wa qarrib wa 'azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin misbahil dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan bi adadil layali wal ayyam ila yaumi siham. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma qina minal fitnah bima waqaita bihi salihina min ibadik. Amin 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 ya rabbal alamin. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah pengajian ba'da salatis subuh Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, pagi ini kita kembali bisa dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama-sama salat subuh berjamaah. Kemudian kita intidarus shalah untuk melaksanakan salatul isyraq. Kita isi penantian ini dengan kita bersama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini mendatangkan rahmat Allah, mendatangkan ampunan Allah, mendatangkan ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi asbab semua kita dan keluarga dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala macam bala, wabah, musibah, penyakit dan fitnah, baik itu fitnah agama, fitnah dunia dan fitnah akhirah, ma dhahara minha wa ma batan. Dan mudah-mudahan pula asbab dari apa yang kita lakukan ini menjadikan saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tengah berhajat, hajatnya dikabul oleh Allah, yang tengah punya urusannya dipermudah oleh Allah, yang picik rezekinya mudah-mudahan Allah luaskan rezekinya yang halal, yang baik dan barakah. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehariban pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in tabi'in ila yaumiddin. Sin wa khasyiat rahimakumullah. Kita masuk ke dalam bab at-tarhibu man labisal harira lirrijal idza lam yakun bihim hiqqatun wa min at-takhattumi bidzahab. Ancaman orang yang memakai sutra bagi laki-laki. Nah, ini kalau misalnya di Mikatama ini kesusugihan karena di bawah perumahannya ada sumber minyak, lalu berduit kada hakun besalawar bebaju betapih amun kada sutra. Nah ini bagaimana orang yang memakai sutra ini bagi laki-laki. Kemudian alasannya pula orang yang memakai sutra laki-laki ini kadada untuk pengobatan
Misalnya orang ini memakai kain sutra karena menyembuhkan gatalan misalnya. Nah, itu berbeda. Dan yang kedua kita akan membicarakan orang yang memakai cincin dari emas, bautas amas lalakian nih. Begigi bang misalnya sama aja juga banget pada utas lagi gigi emas 3 bilah misalnya karena berduit benar tadi. Nah, aja kita terusakan dulu lah. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman di dalam surah Al-Hajj ayat 23, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walibasuhum fiha harir, yang artinya wallahu alam, dan pakaian mereka yang beriman kepada Allah fiha, haknya kembali kepada al-jannah, kaina di dalam surga, harir yaitu sutra. Nah, jadi ini khusus pakaian surga. Jadi kita laki-laki yang beriman ini kayaknya masuk surga pakaiannya sutra. Di surga lah, lain di dunia. Dan masuk surga kita berataan ma'alutub walafiyah. Walibasuhum fiha harir, pakaian mereka ay al-mu'minin, libasul mu'minin fiha bil jannah harir, yaitu sutra. Nah, jadi memakai sutra ini hukumnya di alam dunia ini bagi laki-laki yang balik lagi berakal itu hukumnya haram memakai. Duduk sama juga, kada mau kada balapit sutra pendudukan haram juga. Bersandar tanpa ada pendinding haram juga. Pokoknya memakai kain sutra tanpa ada alasan yang dibenarkan syariat hukumnya haram. Tetapi kalau dia bibinian kada apa-apa. Nah, ini bedanya. Jadi bibinian mulai kaos batis misalnya sutra sampai indrok, sampai salawat dalam, sampai kutang, sampai pokoknya sabaratan sutra untuk bibinian kada jadi masalah. Jadi guru jauh hari hendak menukarakan baju sutra kan bini kada apa-apa ini, kada jadi masalah. Sutra haram hukumnya. Jadi memang haram ini macam-macam tingkatan lah. Haram ini ada yang perilaku seorang yang beriman ini haram, tetapi haramnya ini dengan penungguan kita kepada salat isyraq, dengan kita hadir di majlis taklim, dengan kita salat sunat, dengan kita salat fardu, dengan kita berjumpa Jumat, berjumpa Ramadan, umrah dengan umrah, itu tanpa istighfar. Haram yang kita lakukan itu diampunkan oleh Allah. Ada yang haram ini biar umrah berulang-ulang, biar sembahyang beribu-ribu rakaat, biar misalnya pokoknya apa aja, kalau kada taubat dengan taubat yang sebenarnya Allah kada akan ampuni. Jadi macam-macam tingkatan haram itu. Kayak apa misalnya nang hadir ke majlis taklim ini aja tanpa istighfar, padahal haram dilakukannya, diampuni Tuhan. Misalnya diam-diam berhijrah di perundaan misalnya. Nah, itu kan usah mengaku, habis ditampari kawan enak. Kadang kau bercatur lagi orang di perundaan ada betuyuk misalnya. Nah, itu kan apa haram itu, karena di tempat umum atau misalnya bakame di rahatan pohon ini mulai hendak berbuah berkambangan, haram juga itu. Tetapi haramnya itu dengan kita dudukan seperti ini, Allah akan ampunkan dosa itu. Ada juga yang haram ini kalau kada dengan menyembelih kambing misalnya, kada diampuni Tuhan dosa itu. Misalnya beihram, nah beihram, lalu misalnya mencabut bulu hidung 6 bilah, nah haram itu dalam keadaan beihram. Nah, kada diampuni Tuhan dosa itu. Amun kada dengan menyembelih kambing misalnya, amun kada kawa menyembelih kambing dengan puasa misalnya, atau dengan ada hukum-hukum. Ada nang kada kawa lalu diampuni menyembelih kambing,
memandang Ka'bah kah, sambayang puluhan ribu rakaat, puasa sunat puluhan ribu hari, kada diampuni Tuhan tetap itu. Kalau kada taubat dengan sebenar taubat, kayak contohnya misalnya durhaka lawan kawitan. Nah, jadi ini macam-macam. Dan samuyaan kita nang kada nabi ini ngaran aja nabi, dan nang kita ini lain malaikat ini kada akan pernah steril dari nang haram itu. Mudah-mudahan kita diberi Allah taubat sebelum wafat. Nah ini jadi penting benar kita ini memaraki Tuhan nang tawab, memaraki Tuhan nang ghafar. Liwat apa pendekatan kita ini? Liwat amal-amal saleh. Mudah-mudahan amal saleh yang kita lakukan diterima Allah, dan amal saleh ini kelak menjadi pertimbangan Allah nang ahkamul hakimin. Ini yang penting benar kita. Sehingga Nabi pun ada menjelaskan dalam hadis yang lain, wa bi'is sayyi'atal hasanata, dan hasanata ini kelak tamhuha, akan menghapus dosa itu. Bagaimana orang ini terlihat dosa ini terhapuskan oleh Allah? Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Bermasyarakat dia akhlak yang paling dikedepankan, bukan nasab. Jadinya ada ini kan rame nih urusan nasab, digembar-gemburakan orang menjual nasab untuk merubah nasib. Padahal nasab ini di awal-awal masuk Islam ke Nusantara ini kada menggembar-gemburkan nasab itu. Yang digembar-gemburkan itu akhlak. Kenapa? Karena raja-raja Hindu itu mana tahu dinasab. Kada tahu dinasab hubungannya itu. Kenapa mereka tertarik dengan hebatnya agama ini, Bang Hanif ini? Karena mereka menyaksikan pembawa-pembawa agama ini dengan akhlak. Itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam dipuji di dalam Al-Quran bukan karena ketampanannya, walaupun Rasulullah ini tidak ada tandingan ketampanan itu. Bukan karena ilmunya, Rasulullah tidak pernah ada tandingan urusan ilmu. Bahkan Rasulullah ini manusia yang sempurna, karena beliau adalah mabhar, pencipta alam semesta yang sempurna. Tetapi yang terpuji dan masuk ke permukaan dan selalu di atas kepermukaan oleh Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi bila kita ini adalah masyarakat, orang menyaksikan umpama di masyarakat itu 10 hikong ba-6 nang memadahkan baik benar sidin tu. Kada kau upang kita ke 10-nya memadahkan baik, kada mungkin gitu. Kita ini baik benar udah di masjid ini nah menyumbang iya, umpat sambahyang iya, bahkan umpat azan iya, bahkan kada ada orangnya lalu-lalu jadi imam kita. Bahkan udah lalu-lalu seorangan aja jadi imam. Jamaahnya membuat jin lawan malaikat mungkin. Artinya luar biasa udah nih. Tatap ada aja memandangkan kada baik. Itu memang makhluk udah. Nah, cuman ba-6 misalnya memandang kita ini baik di tengah masyarakat. Nah, ba-4 kada masih manang kita. Nah, kita ini tanda diampunkan Tuhan dosa. Jadi kita ini kayak apa caranya berlomba-lomba dalam sisi kemanusiaan ini meninggalkan kenangan manis di tengah-tengah mereka. Mudah-mudahan dapat rahmat Allah. Di tengah keluarga kita meninggalkan kenangan manis, majar kamanakan, majar bubuan pecucuan, jakanya arwah kai masih hidup, hari raya ini kita dapat ampau. Bah ini pang napa jon nang sekong, iya kai kada ada lagi na karing liur kita. Berarti kita orang baik. Sekalinya nang umak puga terus duit belanja di kios, itu ketahuan tuh duit anak hari raya tadi itu orang presiden. Udah dapat rahmat Allah kita. Nah jadi ini haram ini macam-macam tingkatannya. Umpama hasad haram juga nih. Nah ini karena kau dibawa dengan ibadah apapun tanpa taubat, dengki. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nah ini dengki ngarannya.
kada kawa ini kada taubat bujur-bujur. Dan samuian dosa ini ada dilakukan oleh manusia. Nang jelas Allah memfirmankan dalam Al-Quran apa yo? Innahu kana zaluman jahula. Kedudukan hakikat kita inilah sudah zalum, jalim, jahil pula. Jadi kalau kau lari kita dari Quran ini, kita ini kayak apa aja baiknya ada kezaliman yang kita lakukan. Dan kita jahil. Wajib beriman ini di Quran. Pian nih, misalnya nih, liwar udah payu benar berdagang, tatap di dalam kapayuan pian berdagang tuh ada zalim. Di mana pitangan zalimnya yo? Orang nang di hulu berjualan ada payu, gara-gara betul tukar kalau pian aja zalim. Guru Jawa hari siang malam diundang orang. Nah, pengajian di mana-mana bagus kada itu? Bagus. Ada tetap jalimnya. Tuan guru nang lain kada payu. Pian nang ini na beitikaf bilang liwar ini nah. Ada aja tetap jalimnya menakun diperhatikan. Bintangan mana ya? Minantu kada tegarak di rumah Bang Aguring. Macam pokoknya kita ini jaluman jahula nggak bisa kisah. Kadang kau lari ini biar kayak apa aja sebagai tuan guru tetap innahu kana jaluman. Nah ini pak kita ini kadang kau merasa baik lawan siapapun. Selalu kita ini disertai kebaikan yang kita lakukan ini ada mengandung jaluman jahula. Baik benar kita nih lawan kawan, tapi bisa aja jaluman jahulanya lawan bini. Imbah lawan bini bamamainya bilang, karena kau disatup jenang bini nih, di mana yang ini nih, daras, tapi lawan orang panguringan, lawan orang ya Allah, mudah kayak bijak kata-kata, lawan orang, tapi lawan bini satu tumat. Anak mana bungol terjadi saya. Pokoknya jaluman jahula ini istighfar kita. Nah, khasiin wa khasiat rahimakumullah. Mudahan kita diampunkan Tuhan dosa. Mudahan kita diberi Allah taubat sebelum wafat. An Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qol. Dari Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qol. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, la talbasul harira. Jangan kalian memakai sutra. Kalian ini laki-laki maksudnya nang balik berakal. Jangan jar Nabi kalian memakai sutra. Fa innahu man labisahu fid dunya lam yalbasu fil akhirah. Karena sesungguhnya orang yang memakainya di alam dunia tidak akan memakainya kaina di akhirat. Karena masuk surga artinya. Karena orang yang memakai sutra di akhirat orang surga kecuali taubat itu maksudnya. Jadi hati-hati nih. Nang memakai utas amas lalakian nih. Karena memakai kaina di akhirat. Karena masuk surga artinya kecuali taubat. Amunnya utasnya suasa bang. Nah itu 50-50 tambaganya 50 misalnya suasanya 40 amasnya masih tak banyak suasa karena dikategorikan memakai amas kada apa-apa artinya kecuali aja amasnya kadarnya 80 nah tambaganya misalnya 20 aja amas itu jadinya kada apa-apa muttafaqun alaih. Walaupun itu satu pendapat ulama masih kategorinya haram nang bilanya memakai itu lalu ini malapas lalu inya sambahyang atau berwudu dosanya tuh hilang aja karena masih dalam kategori masih dosa kecil. Kayak orang membuka aurat itu masih dosa
dosa kecil. Cuman dosa kecil ini oleh para ulama bisa menjadi dosa besar dalam 3 hal. Ini dosanya nih halus, tapi bilanya dalam 3 hal ini jadi ganal dosa itu. 1, ma'al israr. Apa ma'al israr itu? Nah continue, nah ujian ini model penyok pulang ini nih. Apa berkesinambungan jadi orang pemerintahan ini continue itu berkesinambungan rutin. Nah apalagi ya rancak tarus-tarusan. Nah misalnya nih tarus-tarusan aja besalawar singkat kemana-mana, nah jadi dosa ganal itu. Amun nyarhatan menjuluk asam menjatuh menaik nyiro besalawar singkat, nah itu kada lagi, nah itu pasti dosa halus lagi itu. Tapi kemana-mana misalnya membuka aurat, nah ma'al israr, maka itu menjadi dosa besar. Yang kedua, dosa kecil ini akan menjadi dosa besar ketika apa? Al-idhar wal farah, diagak-agak-akan lawan himung gembira melakukan dosa itu. Besaung hayam di tengah halaman baampik kehimungan, bisa dosa besar itu. Jadi bila dilakukan ini dengan terang-terangan dan dilakukan dengan gembira, maka itu akan dosanya menjadi besar walau dosanya kecil. Yang ketiga secara ringkas, dosa kecil ini menjadi dosa besar apabila dilakukan oleh al-muqtada, orang nang selebritis, orang nang menjadi panutan. Nah, dosanya halus saja, tapi dia menggawi ini panutan, ditiru orang, diumpati orang, maka dosa itu kelak akan menjadi dosa besar. Nah, jadi hati-hati nang jadi panutan nek. Kalau ini dosanya kecil aja juga kawan aja. Hati-hati nek, sakampungan menuruti jadi ganal. Samut itu halus saja, amun ikut, amun saikong. Coba amun rapat di mata hibak, di dalam taliga hibak, di kepala hibak, sabukon awak di hurung samut mati. Nah minta siin wa khasiat rahimakumullah. Kita sedikit lagi lah. Wan Ali radhiyallahu anhu qol, Sayyidina Ali berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhadha hariran faja'alhu fi yaminihi. Nabi pernah mengambil sutra lalu diandak Nabi di tangan kanan. Wa zahaban, dan emas faja'alhu fi shimalihi, lalu emas di tangan kiri Nabi. Sumakal, kemudian Nabi bersabda, inna hazaini haramun ala zukuri ummati. 2 hal ini ujar Nabi haram atas laki-laki umatku. Jadi jangan pindah emas lebihan haram jam Nabi. 2 hal ini, emas lawan sutra. Rawa Daud bi isnadin hasan. Terakhir, wan Anasin radhiyallahu anhu qol, dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qol, beliau berkata, rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan keringanan kepada siapa? Li Zubair, bagi Sayyiduna Zubair. Nah, wa Abdurrahman bin Auf, dan Sayyiduna Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhuma bilubsil harir, pada memakai sutra. Kenapa alasannya? Lihikatin kanat bihima, karena gatalan nang diderita oleh keduanya. Jadi luar biasalah Sayyidina Zubair itu. Zubair ini anak awam, ini sahabat Nabi dan masuk surga nang 10 hikung mubasysyirin bil jannah. Jadi anak awam. Awam ini siapa? Awam ini saudaranya Ummul Mukminin Sayyidah Khadijatul Kubra. Nah, jadi Khadijatul Kubra bintu Khuwailid. Nah, Al-Awam bin Khuwailid. Nah, jadi si Awam ini melahirkan Zubair. Zubair ini kamanakan oleh Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah. Si Awam ini bebini, bininya siapa? Sofiyah. Siapa Sofiyah ini? Dangsanaknya abahnya Rasulullah, Abdullah.
Jadi ini lawan Rasulullah pintangan umaknya si Zubair ini kamanakan, pintangan bininya Ummul Mukminin Rasulullah kamana. Nah ini Zubair. Nah jadi Zubair ini melahirkan siapa? Zubair, nah melahirkan Abdullah. Nah, Abdullah ini ubat, zuhad, sawam, awam, sampai sidin itu di Ka'bah ini pernah banjir, orang kadang-kadang tawafnya sidin bakunyung tawaf. Nah ini anak oleh Zubair, Abdullah. Sidin ini bilanya sudah sembahyang kada bergerak sampai burung itu hinggap dikiranya tunggul. Ini Zubair. Zubair ini bebini lawan Asma. Asma anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah inilah yang melahirkan pertama kali seorang anak nang hijrah ke Madinah atau Yasrib, karena orang-orang ahli sihir ketika itu menyihir siapa aja yang hijrah ke Yasrib kada akan bakal memiliki keturunan. Zubair mematahkan sihir mereka, lahirlah Abdullah. Loh ini hebatnya Zubair, tapi ngara hidup di alam dunia sidin gatalan ini kada bawa warasan. Jadi hidup dia kadang mau sempurna, getalan aja sidin. Ujar Rasulullah, mudahan ampih getalan ikam itu nah, miang ikam itu, aja ikam Zubairnya kada papa memakai sutra. Nah sama loh Abdurrahman bin Auf, sing sugihan kada, sing sugihan Abdurrahman bin Auf, tapi sidin kada pernah berhenti bagaru deh. Murang sugihin, jadi bagaru. Ada satu pendapat yang lain guru bakutu Abdurrahman bin Auf deh, kada baampihan, sugih tapi bakutuan. Jadi kita hidup dia kada pernah sempurna, sama di kampung nih nah. Sidin tuh jejakanya kada rumpung langkar, ada jejakanya mengita. Sidin tuh jer liwar pangjara panyumbang nih liwar. Tapi jer liwar panyinggungannya ada jawadaannya. Jadi kada pernah sempurna. Bini pian itu jer luar biasa jer baikannya, cuma lama. Jadi kan ada pokoknya kayak inilah kehidupan. Jadi mencari yang sempurna dalam dunia ini kada pernah ketemu. Lalu bagaimana semua kehidupan yang kada pernah ketemu mencari yang sempurna ini agar menjadi sempurna? Ketika kita ini menerima dengan sempurna ketidaksempurnaan, itulah sempurna. Jadi Abdurrahman bin Auf ya Tuhan sugih liwar, tapi sidin kada baampihan getalan. Satu tumat aja sidin. Maja orang pian Abdurrahman bin Auf sugih tapi getalan. Jadi kan ada Zubair ibnu Awam pun demikian, maka jar Nabi ikam Zubair ibnu Awam, ikam Abdurrahman bin Auf khususiat karena ada untuk ubat supaya jangan tapi gatalan behimat, jangan riruh awak, maka ikam boleh memakai sutra. Jadi bedanya ada orang di sini nambah sutra ini, jangan dipadakan haram ya, boleh jadi sini sangkadi kada baampihan. Amin toh, masya Allah. Kesimpulannya pada pertemuan kita kali ini, nah hanya orang-orang yang berilmu lah yang hidup ini menjadi tenang. Hanya orang-orang yang berilmu lah menyikapi kehidupan ini menjadi tenang. Yang kedua, hanya orang-orang yang bahagia yang kada pernah memikirkan orang lain. Jadi bila kita nih kawa menciptakan hidup nih bahagia, kita kawa kada menggaduhi orang. Nyenang orang katuju menggaduhi orang itu pasti hidupnya kada bahagia. Dia tidak ya. Orang nih bilanya katuju menggaduhi orang, katuju menyambati orang, katuju memandir orang, lihat aja hidupnya tuh kada bahagia. Amun orang tuh hidupnya bahagia, ini kada pernah punya kesempatan untuk memperhatikan orang lain. Ini bahagia, kenapa memperhatikan orang? Jadi bilanya orang ini katuju menyusuti orang, jadi kampung nih ketahuan orang tuh kada bahagia. Coba orang masih gitu aja bahagia beratan adalah memikirkan orang. Minta. Mudahan kita berduit, mudahan kita bahagia, dan mudahan kita ini berataan anak cucu keturunan selamat dari segala macam bala,
musibah, penyakit, wabil khusus fitnah. Kita hidup sekarang diira fitnah, tanpa cahaya di hati, maka hidup kita ini akan terumbang-ambing. Dan Allah selamatkan. Nah, wa insya Allah kita atargib bilubsil bayat minasiyab. Kita akan membicarakan kayaknya insya Allah motivasi pada memakai pakaian yang berwarna putih. Wa fima yaquluhu man labisa sauban jadidan wa tarhibu min tatwiliha. Dan apa kayaknya bacaannya bila pas nukar baju hanyar. Bila pas nukar baju hanyar kayaknya apa bacaannya. Dan mungkin karena kita bicarakan bilanya di nukar baju hanyar karena dibaca akan nangka ini, maka selama baju itu ada maka akan menjadi begini-begini. Insya Allah. Wallahu a'lam bisawab. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal rajula minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sampai insya Allah kita